Para sing sugabos po na nakaantabay sa samuyang DCGB News Online, sa muyang Facebook page. Yes. Maray na aga, maray na banggi. Kumusta po kamo sa indong mga lugar? Maray na hapon, maray na Yes. udto. No, kung hain man kamong lupalop kan mundo. Diring man sa mga yaon tabi sa indang mga harong-harong. Maray na hapon pagkatapos kan ano iyan? Pagkatapos kan pangugtuhan, diretso naman sa ugasan na habang tutok sa usapang pamilya. Yes. Hi, Oo. Maring Dea. Kumusta ka dyan? Siguro nasa nabuhain yan. May ano sa nabuha. Duman siya. Duman siya. Taga naman siya. Duman sinda. Minsan duman siya. Minsan di sa Velamore. Oo, makusugo ng boat ka mag-apot na kung ano, nag-ano siya duman. Taga naman pala siya. Ika talaga. Ako talaga. Hoy, maray na hapon din sa mga paraan tabay-tatabi na busy ko niyan sa inyo mga opisina. Habang nagtatrabaho. Salamat tabi sa pagantabay. Ano daw, kamusta lang mga sa inyo mga trabaho, sa inyo mga work na pigapon? Work, ha? Oo. Hindi chika. Yeah. Minsan baga sa trabaho, di man talaga maiwasan ng mga chika-chika. Yeah. Oo. Minsan kung may pagal na bilang pagpurupaingalo, paghangos-hangos, machika-chika man daa. Yeah, tangani maging fruitful ka sa imong work. Yes. Bako na puro sa na work. Oo. Sometimes you need to rest. Angos man kidiit, no? May angos man kidiit, ano? Kaya hangos-hangos man tabi kidiit. Syempre, halimbawa, Atichi, nasa opisina, kinaistorya kita kan sa tuya na kapareho o katrabaho. At least, Ano man ka magsimbag? Ano man ka magsimbag? masimbag kita, no? Pag-araw ka yan, give and take ika nga, Yes. 'di ba? Give and take. Kumbaga, nagpapatinira o tauhan, ano? True. May nakukuha kita sa iya, may nakukuha man siya sa satuya. Kumbaga, saro man kitang pig-apod kayan, garo nagiging blessing man kita para sa inda. iba. Ayan na. May relasyon iyan sa satuyang tema nguya na pagkahapon, ano? Tungkol sa blessing na pig-apod, no? Pag sinabing blessing, anong naiisipan mo? Regalo? Regalo. Oo. Regalo. Gift. Gift. No, siyempre pag sinabing blessing gift, pag sinabing gift, blessing 'yan. Yeah. No. Something na magayon. Yeah. Something na maray na makukuata hali kung kay Sa sisay ibang persona. sa ibang persona, no? So, ang iba pag sinabi kaya na blessing or gift, iisipon material na bagay. Yeah. 'Di ba? Material na bagay. Ano pa? Iba man yung mga advices, abiso. Yeah. No? Halimbawa, manamang problema kita. Nagrani kita naman sa satuyan na pag-iriba sa satuyang amigo or amigo o kung si Isay. Natawan ng kita ng advice. So, that's a blessing. Blessing yan. Oo. It's Kasi, a gift. Oo, kasi parang nakahangos ka sa problema Yes. na di mo kayang iluwas Oo. sa ibang tao. Oo. Bako sa na basta-basta, nagbubukas ang sakuya na butunis. Di ba? Pero, kita, pwede man palang daw kitang maging blessing sa satuya na kapwa. Yes. Pwede man kitang maging gift sa satuya na kapwa. Ay, iyan, aramon ta daw yan kung paano kita magiging blessing sa satuyang kapwa or blessing na kitang dati. O baka sige man sa nakita kitanggap ki blessing, di man kita nagiging Di man ganito nagtatao, Di diba? man kita nagtotoo sa iba. Ano? So ganyan, ano? So yan, pag-urulay-ulayan ta po yan na pagkahapon. Ano? Yeah, but before that, kahapon baga Kuya A, Candelaria. Oho. 'Di ba? Yung presentation of Jesus at the temple. Now, kasahapon we tried na maka-upload sa PADI, pero unfortunately, pauli pa lang sa mga priests from Virac. Oo, from Yesterday. Catanduanes. Oo, kasi sa ibang PADI, pauli pa lang. So medyo busy sila. Then kahapon may mga may mga activities sa simbahan. Oo. So ngunyan,
before kita magpasiring duman baga sa sa blessing kasi aapodan ta saro man na blessing. Oo. Sarong gift man ini from the Lord. Mhm. So aapodan ta ko niyan an sa tuyang Vicar General for Formation si Monsignor Monching Tronqued wherein niya siya duman sa sa St. Stephen Parish sa Ligao City. Siya ang parish priest. Now, tatabangan kita na ma-explain sa tuya ining presentation of the Lord. Yeah, that was Yes. yesterday. So, mahagad kita ki Insights or oo. paliwanag. Kasi yung iba, araminda Candelaria lang eh. Oo. Pero yesterday was the presentation of the Child Jesus at the temple. Now, nasa linya na po si Reverend Monsignor Monching Tronqued. Mons, good afternoon. Good afternoon, Daddy Chi. Yes po, kaiba ko po ngunyan si Kuya A sa programa na Usapang Pamilya. Kuya A. Yes, good Yes. afternoon, Mons, tabi. Hi, good afternoon po. Opo. Sa mga paratao ko sa DCGP. Yes. And bago kita mahaloy, Mons, pasalamatan minaika sa oras mo ngunyan na itinausa sa tuya para sa programang Usapang Pamilya. Opo, ay, welcome na welcome, Daddy. Opo. Mons, mahapot lang kami kasi we're not much familiar kay ini presentation of the Lord Jesus kung ano ang importansya kay ini sa satuyang mga Katoliko. We know na yesterday was Candelaria. Pero gusto mi po Opo. gusto mi pong maka To enlighten Yeah, us. kung Opo. ano talaga ining presentation of the Child Jesus at the temple and then kung ano ang importansya kay ini sa buhay tang mga Romano Katoliko po. Okay po. Aso, fiesta ni kasugma, Daddy. Ano po, Yes. February 2, aram niya itong Candelaria. Yes Pero po. sa ruini kan mga antigong mga fiesta, Mhm. lumao ng marini. Actually, mas pamuso ini sa Oriental churches, mga Orthodox churches, baga po. This is the 40th day after Christmas. Kung bilangon na from December 25 to February 2 is 40 days. Because sabi ko sa Pilipinas, magang longest Christmas season kita. Mhm. Yes po. Opo. Minhulit before Christmas, grabe na kitang selebrasyon. Pero sa Eastern churches, kasumpa pa sa nagtapos sa Christmas season. Kita, pagkatapos kang New Year, pagkatapos kang baptism, dahil ng mga dekorasyon, dahil nagabos, Yes. kita, hanggat kasugma po ang Christmas season nila. This is an old feast sa Orthodox churches. Sa Catholic Church po, kay ito pigaapod iniong purification of Mary. Because 40 days after mangaki ang sarong babae ni napasiring sa templo for the rites of purification. Okay po. Dahil sabihin na mati sa babae, abot sabihin na ang babae pwede na naman padagos ka sa iyang social life, sa trabaho niya sa luwas kang harong, abot sabihin, makusog na siya. Garo mamaya kung kita magiging maternity leave, garo Yes, harong kayo po. yan. Ang garo nagtapos ng kanyang maternity leave, kailangan naman sa Jewish tradition, sa religious right. So after 40 days, the mother goes to the temple for a rite of purification. Alagad, kung ang aki niya matuang lalaki, dinadaraman ng matuang lalaki ng aki sa temple for the presentation to the Lord. Inhulit na sabi baga po sa Lumang Tipan, sa Book of Exodus, chapter 13, sa loob Moses, na gabos na matuang lalaki sa kagurangan yan. Ibinabalik sa kagurangan. Kaya, ninhulit na kanusunuang maganda kung ibalikan na pa duman sa Egypt, paghali baga yun, so different plagues. So last plague baga duman, so gabos na matuah. Na pinangaki, gabos baga na ginadan, ng hell, ng kagadanan. Yes po. Alagad sa mga African, mga Hudyo, spared sila. Dahil sila ginadaan. Kaya natigong Passover, dinampasan sa mga harong. Kaya ang lambang aking lalaki, matua, binabalik sa kagurangan bilang pagdulot sa kagurangan. Ang symbolic right kaan, offer ti sarong karnero, kung pobre, sabi sa ibang higit asumpa, so sarong
pair of turtle doves. Yes po. Minhulit ka mo sa yung pobre sa ramar, yung tayo dinulot ninda, bakong karnero, kundi a pair of turtle doves. Mhm. So Jesus, not because bako ta kaipuhan niyang ipresentar idulot sa templo, kasi aram niya to na siya akit Diyos alagad, inulit na siya matua, binalik niya duman sa templo, parang pagdulot sa kagurangnan. Kaya iyo yan ang sabihon niya itong importance kang fiestang iyan. Kada ako ng mga nuances, nasa naging kandilarya, halimbawa. Opo. Minghuli ta, dumabaga sa templo kung tumulong ta sa Ebanghelyo sa Supa. May duwang propetya si Simeon at si Ana. So, Yes niya, po. Opo. nagurang na sinda, nagahalat na pahiling ninda ang Mesiyas. Opo. Okay? The Messiah, sa igwang promesa sa inda, pag duman baga ninda ng God, ito bagang umboy sa Jesu Cristo, kinuha baga kay iniyo. Yes po. Initaas. As in, nagsabi siya kay itong binitis, pamusong kay Maria na pangadya. Now, Lord, you can let your servant go in peace. For my eyes have seen the salvation which you have prepared in the sight of every people, a light to reveal to the nations. Siya sarong ilaw. Mhm. A light to reveal to the nations. Duman, garo sarong pa itong epiphany. Opo. Mariguan na kitang epiphany baga po ka Three Kings. Yes Duman po. pinabidbid ang kagurang na ang umboy na tilang kagurang ng kanggabos para sa mga Hudiyo. Ngunyan para sa Orthodox Christian, saro man na epiphany. Pinapamilbid ang umboy na ni bilang liwanag. He's the light to the nations. Kaya naging kandelarya man, naging candlemas actually, Candlemas. inaapod sa iba. Yes. Inaapod sa ibang mga simbahan na candlemas ka mga panahon baga po may posisyon pa ni Opo. yung mga may, yan, kandila. Diyan asal daw ng binibindisyonan ang kandila. Sa tuyang pagrukyaw, nan sa tong kagurangan, Jesu Cristo, liwanag sa kadiploman. Na nagpupuo ng liwanag. Rumdungon ta na ngunyan, patapos na ang winter. Yaw naman yung mga maliputo na marhay. Bakit ang kaldaw pa mga maliputo. Nagpupuo, patapos ng winter. Nagluhay-luhay naman, madahalaba na naman ang aldaw. Pahali po ito naman ang tiklom. Yun na naman din ang sign. Ining Candelaria. Yun naman ang sign. Naluhay-luhay. Pasino na kita sa summer days. Yes. Kaya this yesterday was for the Orthodox Christians was the closing of the Christmas season. So you And the Lord, ayan. Sige, go ahead po. Go ahead po. Ano pong ano? Di ba? So ano ko lang ano ko lang kasubago na this is parang yesterday was the absolute final day for the Christmas decorations, everything. Usually kasi po baga Mons yung sa mga nadadangog ta even before. Matapos niya ang arali unta nga ang dekorasyon, pagkatapos niya kan Three Kings. Pero dapat tigahali pala yung Christmas decorations. After 40 days. Ano po kayo nito? Sa Latin rite, sa tuyang rito, nagkatapos ang Christmas season, baptism of the Lord. Apo. Pagkatapos ng pagbunyag, pagkatapos ng Epiphany po, the Yes Sunday po. after Epiphany is baptism. Yes po. Diyan may natapos ang Christmas season. Apo. Ngunyan, may date na extension sa Pilipinas, sa igwa kitang Santo Niño. The following Sunday would be Santo Niño yes, Sunday. oo. Kaya may date na extension. In other churches, pag baptism of the Lord after the Epiphany, talaga may naharali na. Pero kung yaong kita duman sa area, sa Europe, halimbawa, kasugma pa sana sila naghalik ng decoration nila. So, Sa Sindaman, minapoon kang decoration nila Eve of December 24. late din. Kita ama yung kita minapoon. As early as September. As early as September nga ni Mons. So, grabe yung excitement. So. Lang pagkatapos man, exhausted na kita. Dali man matapos. Ay, iyan man ang yan po. Well, kaya importante, yung mabaga kasugma, so, pinasabit ng ito, so, day for the consecrated life, Yes po. religious life. Ang nag-institute kan, si John Paul II na, Saint John Paul II. Saint John Paul. That's a very recent, institution na the day of the presentation is also the day of the consecrated life, religious consecrated life. Nataman. Sabi man ni John Paul II, ni St. John Paul II, sa sayang pag-institute kay niyo,
Kaya pinagbibigyan ng aldaw na para sa consecrated life. Including ang mga religious men and women tabaga, yung Opo. mga mother, Nuns and yung priests. mga mendicant orders sa tiga-apong Dominican, Jesuits, and Franciscan, ini ang mga sa itong mga religious congregations. Pero ini mga sentinels. Sentinels meaning mga gwardya. Sindang liwanag. Nagagwardya sila. Waiting for the Lord. Garo sila ang nagpapadagos paga. Kaya itong liwanag na dinara sa itong kagurangan. Pero arog ka ng analogy tigto sa ito ni St. John Paul II. So much so that yesterday was also the day for the consecrated life. Kaya i-congratulate ka sinda. Kung dahil ka na-congratulate, i-congratulate ka sinda. I see. Kado pag ang klase kaning mga secular, na secular diocesan, tapos yung mga religious. Yes po. Yung itong aldaw ninda. So sa diocesan man, so aldaw man ni St. John Marie Vianney. Yes. So, Day of the Priests. Okay. So, ano? Mons, sabi digdi sa ano iyan, may text kaya sa Satuya. Sabi, Jesus' presentation of the Lord is also a day to celebrate that salvation is here. Jesus presented to us for the world came down from heaven to be like us, to be one of us. But in a personal context po, Mons, parang garo baga so regalo si Jesus sa Satuya ng mga tao. Iyo po. Yes, exacto. The presentation, he is being offered. Because, igaba pong twist pa, no? Grabe pa, no? Very rich ang fiestang ini. Because ang origin kaya ni, from the foundations, the beginnings of Israel, ito ba nga sa Exodus? The eldest kang kada pamilya was saved by the Lord. Okay? Was saved by the Lord. Ngunyan, huning minaabot sa itong undoy ngunyan is being offered back to the Lord. Actually, siya mapagadan tanganing siya na magiging kordero. Okay. Ayan na. Na putol. So, iko-contact tagilaray si Mons, mga tugang. Pero, time check muna kita. Oras niya to, alas 2:34. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Okay, nasa linya nagiraray Yes. si Mons. Yes. Manching. Mons, welcome back po. Okay. Putol kita. Opo. Okay, so, Because there was a lamb that was offered. Okay po. opo. Ito mga Passover na lamb ito. Ngunyan, iniuumboy na iyo na mismo ang lamb. Pero ang symbolic kasi, mapupuno ang gabos na multiplication of offerings. Saro na tanang offering. Siya na mismo ang kordero. Idudulog niya. He is the firstborn. Maabot ang pagsurat ni San Pablo, he is the firstborn of creation. He is the new Adam. Yun namang nangyayari dito sa which is also part of the presentation of the fiesta representation of the Lord. Okay. Mons, may naghapot po. How old is Jesus when he was presented at the temple? 40 days after the birth. 40 days old. Okay. Umboy pa. This is the 40th day after. Okay. Because 40 is very significant baga po sa Bible. Opo. So they were 40 years in the desert, the Israel, before they entered the promised land. Jesus, for 40 days, fasted in the desert before he started his public mission. Okay. And 40 days after their exodus from Egypt, in Mount Sinai, the Ten Commandments was given to them. There was a new pact. Nagkaigo baga ki tipan.
sabi ng Old Testament, ang Old Tipan, lumang opo. covenant. Nagkaibang covenant ang banwaan ng Israel as in si Yahweh. Siya ang magiging news ng Israel. Ang si Yahweh man, puprotektaran sila. So Okay. there was a new pact. So it was sealed by the blood of the Lamb. So, balikan... Ngunyan man, okay. Sige po, sige. Sige po. Mons, balikan ta po so being a gift. Ano po? Opo. Yes po. So since na Jesus Christ parang naging regalo para sa satuya, gabos. Ano as an individual, Mons Tabi, bilang sarong Katoliko, Kristiyano, Sarong padi. opo, sa satuya po sa sa mga tao, pwede man daw po na magikitang parang regalo po sa satuya na kapwa? Wow, it's a beautiful question because sa tunay siya na sa paghiling ko tabi, regalo kita sa lapagsaro. Yes po, We are gifts to one another. Nabakot naman sa hindi pinapayin, nabakot naman sa dila sa itong buhay. Pinabalik sa kagurangan, dinudulot sa kagurangan. Sa tradisyon kan mga dinulot, si Jesus Cristo dinulot, kinatang, Opo. regalo. Kita mang gid, siring mang kita kan sa lambang saro. Ang fulfillment tabaga, it's not being I, me, and myself. Opo. No, my fulfillment is to become like Him, whom I worship, whom I adore. Like Jesus Himself, to be a gift to others. Okay. Sabi nga ni St. Francis Baga, it isn't giving them to receive eternal life. Sabi ni St. Francis. Kaya magayon na question yan. Talagang kita regalo. Ang kapanuan ta, ang realization ta, iyon na maitautang sa itong sarili sa iba. The more we give, the more we are filled with God, actually. The more we keep to ourselves, the more we are far from God. Kasi sa yung realization, magtao, madulot sa itong sarili. Kumbaga, Yes, we are gifts. magigita pong panalmingan. Ano po, na we live the life of Jesus sa paagining pagiging regalo sa satuya na kapwa. Wow, magayonon. Kaya pag-abuto dyan sa Santa Misa, sabi kuya, pagsabi kang padi, this is my body, this is my blood, matatara mo na Yesu Cristo, ang magayonon kung ang sinasabi na, body ko mismo, ako, itang yaon yan, ini sa kuyang hawak, ini sa kong dugo, idinudulot ko, itinatao ko, idinudulot ko sa ito. So it becomes parte na ako ng sakripisyon itong ginigibo ko dyan sa altar. Yan magayonon kay Maray. Opo. So since Mons na sabi ta baga po na pwede kitang maging regalo sa satuya na kapwa. May ibang nag-iisip na paano daw ngaya ako magiging regalo ngaya sa satuya na kapwa? Ano ngaya ang dapat kong gibuhon na maging gusto ko man ngaya maging regalo ngaya para sa iba? Pero di ko ngaya aram kung paano ko ngaya, ano ngaya ang dapat kong gibuhon? Tapos saro pa, how can we say that we are a gift to others? Yes, opo. Well, of course, dako na paagi. Ang sarong, ako pirmi ko tigasabi, kung ano ka sa buhay, make the best. Make the best out of it. Kung sa ikasarong ina, magiging marhay na ina, gayupot na ina, may natama na ina, mamuto na ina. Itinatao mo talaga sa imong sarili, sa imong aki. Kung ika-ama, siring manggan. Kung ika-maestra, kung ika-maestro, itao mo ang bilang mong pasyon sa pag-form ka mga aki, ng mga bahay na mga aki, magdatakulan. Kung ano pa man kita sa buhay, pero baga, spirituality in the marketplace, kung ako paratinda, maging matanos akong paratinda. Yes. Opo. Maging honest ako. Kung ako padi, maging faithful akong padi. Maging matanos akong padi. Mahirap ako na padi. Kung ano kita, ako sarong announcer sa radio, kung ano mangi akong instrumento kan pagpahayag ng katotohan, ng karahayan. Kung haing kita, kung saing kita kinaging mahal na Diyos, gibuhon ka the best presence of Make the most of it. sitwasyon kang iyan, then we become a gift really. Yes. We become outstanding mothers, fathers, students, teachers, I don't know kung ano pa man. Kasi may purpose kita, Mons, di ba po? May purpose kita kung nataiyaong kita sa mundo. Yes. And we should really know kung ano ang purpose ta. And then we will be, sabi nga ni, make the most of it. Yes. Opo.
Basta yaon ang satuyang ang satuyang openness and sincerity sa mahal na Diyos na sharing nandun po niya mo ni Lord sa bilog na mission niyang sinaw sa iyan ka nama. Saro man sana ang sa iyang ginilo sa hinapan, inutob niya kung ano sinabi ka nga ba. Opo. Gabos mabibilog, it can all be summed up in his doing the will of the Father. Kung kita man gibuhon ka man, sunodon sama sa yan, simplihon man sana, pero di pisilon maghibo. Dipisulon gibuhon. Yes. Pasilunon sabihon, dipisil gibuhon. Opo, Yes. yun ang yadi, yun po ang di pisilon. No? Naisip ko lang, Mons Tabi, so we should really not, o dahil kita pwede magsabi na dahil na kitang kwenta. Correct. Minsan baga may mga tao mamundo na manaisipo na may mga tao baga Mons na minsan nagpapatiwakal, ang rason ninda, wala na ngaya akong Yeah. kwenta. Wala na, Diba? Diba? Dahil na ako nakakatabang. Kaya, Hindi, Inutil na ngaya Yes. ako. Inutil na nga ako. O dahil hanggang sa basta magtalikodan kita kang pilong na ginapan, tapos mag-reject sa to, pero ang mahal na Diyos, namumutang kita. Correct. Yun niya ako sa mahal May na Diyos. purpose po kita, no? And then, habang nabubuhay, so iba nga ni, wala naman sa mundo, pero still nagiging gift man giraray para sa Correct. iba. No? Yes, we continue to be a gift to others. Kaya, well, beautiful ang tating yung pagiging regalo, pag-connector ang pagdulot sa pagigita man ang regalo. Opo. Pagdulot sa kagurangan, nakita man, dinudulot naman sa dirita sa kagurangan, konkretamente sa tuyang kapwa. Opo. Bako lang kita, take ng take. dapat give din, give din. May time to give din, Learn to give din. And then sabi, May nagapot nga isa ko, ano naman yan simbahan, Father? Sige na sana yung hagad, may first collection, may second collection, may surat, may envelope. Yan, hatod sa inyo ni Mapundo. Ngako, daiman yan mapundo. Mapundo sa na yan, kung nagpundo naman ang Diyos magtao sa imong institusyon. Niya pero nagato ang Diyos. Gabus binbisyon halit sa Diyos. So, everything is a blessing from God. Gabus na yan sa itong binbisyon ng mahal na Diyos. Kaya, kita man, ang binbisyon na yan, hinihirasta. yes. Ito po sumagayon na simbag duman sa hapot ni Father. Daiki specific na paagi para maging blessing kita sa satuyang kapwa. Kundi, we will make the most kung ano kita, kung saro kitang halimbawa policeman, magi kitang matanos na policeman, gampanan taan sa tuya na trabaho, teachers, kung ano man ang pinagigibot sa buhay, no? Sabi ta nga ni baga Father, medyo gabus kita, igwa kita ning purpose and mahalaga kita gabos. And then Gabus kita mahalaga. Ayan, so sa araw pa lang ka atong bagay, blessing na kita Yes. sa satuyang kapwa. Oh, yes. Or gift na Kasi- kita kan sa satuyang kapwa. Yeah, well, Opo. Data kaipuhan na magpapako man sa krus. Oo. At na maging blessing kita. So, literal nga yan. Oo. Oo. Para mo makagibo ka sa naning karahayan sa imong kapwa, blessing ka na sa inday. Yes. So, Opo, it's a blessing, Mons, na yaong kanguya na Yes, pagkahapon yun sa ang Samuya. Ano? Blessing magtabi ka mo. Narumduman lamang kaming mga hararayunas sa Legazpi. Nayaon na dyan sa, sa 3rd District. Yes, ligaw. Oo. Yaw na sa Ligaw. Thank you very much po, Mons, for your Thank you time very much today. po. Di ka nakasiesta, pasensya na. Day, man natin problema. Kaugmahan tabi. Okay, thank you. Okay, thank God you bless very you much in your po. program. Salamat po, Opo, God Tabi. bless. Thank you so much, Mons. God bless you more po, Mons. Thank you very much po. Opo. Opo. Yan po thank si you. Bye-bye. yan po si Monsignor Monching Tronquet, and Vicar General for Formation Can Diocese of Legazpi. And then siya man ang kura paroko ng St. Stephen Parish sa Ligao City. Okay. So blessing na nayaon si Mons sa satuya ngunya na pagkahapon, Oo. ano? Or gift para sa satuya. So kita po bilang sarong individual, data na kaipuhanan na magparaisip ata ning ararumo na pag-iisip, just be kung ano kita, Yes. di ba? Tangani maging blessing man kita sa satuya na kapwa. Siguro, saro, dagdagan ta. Give the gift of your attention to your family. Mhm. Gift Sa pamilya. of kindness kay Puhan.
gift of time. Mhm. And then, saro pa, gift of compliment when someone did medyo magayon sa imo. Oo. Or siguro may daiman sa imo na itaong karahayan, compliment pa din. Kasi itong pigtataram niya sa imo, parang challenge. So, parang maano ka. Nararamdaman mo, Ate Chi, na so iba, dai pa man ready mag-agom. Dai pa ready mag-agom, pero nabados. Yes. No. Ano yun? Gift of life yun It's eh. a blessing. Yes, gift of Diba? life yun, Kuya A. Kaya, so puon pa sa naduman, even kita sabi nga ni nakalaog kita naman sa unwanted pregnancy or unwanted baby, even arog ka ng Pero gift of life it's a yun eh. blessing, Oo. it's a gift, no? Yes. So bilang sarong aki, magida kitang gift na aki para sa satuyang mga magurang. No? Bilang sarong ina, maging gift or blessing kita bilang sarong agom. Yes. No? And then bilang sarong ina, Yes. bilang sarong ama, sa Mhm. satuyang pamilya. Sa laog kan pamilya. So, let us be a blessing. Let us be a gift. Bako, so, ano yan? Ako nga gift na not judging, gift Oo. not, so, piga para brag mo kung anong igwa ka. Bako lang sa mga material na bagay. Pag Correct. sinabing gift, bako lang yan. So, Oo. nare-receive ta pagka... So, grasya yan, halos sa mahal na Diyos. Oo, pag... Diba? Bako yan sa nasunapapatos. Ano? Oo. Even kita daapalan mga tugang, pwede kitang maging blessing sa satuya po na kapwa. Especially sa konteksto kan sarong pamilya, maging blessing kita kung kita sarong aki, maging blessing kita sa satuya ng mga magurang. Kita bilang sarong magurang, maging blessing kita para sa satuyang mga aki. 'Di ba? Papaano? Magiging marahay na tao, marahay na aki, marahay na magurang. Blessing na kita kaiyan. Correct. Dahil na kita kay puhan magparaisip kung paano nga ako magiging blessing sa iba. So, yun na yun, no? Sabi, kumbaga, nahiling ko lang duman, summary, sabi ni Mons, ano? Maggibo lang ning marahay. Pag nagibo na kitang karahayan, blessing kita kaya. Yes. So let us be all blessing to each other. Oo. Maging gift kita para sa gabos. Janos, never gift of not judging anyone. That's a blessing also. Yes. And then day kita magibo kibagay na ikakaraot kan ibang tawo. Correct. Diba? Tama. Oo. So asa araw gatong paagi magiging kitang blessing or gift sa satuya na kapwa. Sige. Salamat sa mga blessings. Thank Ngayon na you very pagkahapon. much sa samuyang blessing today, si Mons. Yes. Talagang blessing si Mons ngayon na pagkahapon. true. Na-realize ta so worth ta. Blessing. Maaraman ta kung ano ang halaga ta bilang sarong individual, bilang sarong tao, bilang sarong aki, ama, agom, tugang, di ba? Bilang sarong tawo. Bilang sarong tao. So ma-realize ta yan tangani na apod kayan na Tayo makashare man kita sa makashare iba kita. kung sa tuyang blessing. Diba? Correct. Yan na. So sige. Sa aga naman mga tugang, kita maghiribana para sa programang Usapang Pamilya. Salamaton sa lado technical, Kuya Ronald Baldo and Mark Sean Badrid sa Facebook Live. Ini po si Kuya A. And si Miss A, Nagpapaabot sa Indogabos na ang pamilyang Burugkos harayo sa pagtios. continue to be a blessing to others. Salamat.